Hujan deras disertai angin kencang menerjang kawasan permukiman warga di Kabupaten Sleman, pada Jumat tanggal 24 November tahun 2023. Kabid Kedaruratan dan Logistik BPBD Sleman, Bambang Kuntoro mengatakan, hujan angin tersebut berdampak di 8 Kapanewon, yakni di Kapanewon Turi, Pakem, Kalasan, Tempel, Melati, Godean, Ngemplak, dan Seyegan. Menurut keterangan petugas di lapangan, di Kapanewon Turi terdapat 6 titik pohon tumbang, tersebar di Kalurahan Wonokerto dan Girikerto. Lalu di Kapanewon Pakem dan Kalasan, ada 1 titik pohon tumbang yang menutup akses jalan, kemudian di wilayah Tempel pohon tumbang menimpa rumah. Selanjutnya, di Kapanewon Melati ada 2 titik kejadian pohon tumbang, di Godean dan Ngemplak 1 titik pohon tumbang, sementara di Seyegan ada 2 titik pohon tumbang menimpa rumah. Kondisi saat ini, sejumlah petugas BPBD dibantu warga setempat telah berada di sejumlah lokasi untuk melakukan evakuasi belasan pohon yang tumbang akibat hujan angin tersebut. Sementara itu, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, BMKG, mengeluarkan peringatan dini cuaca untuk sejumlah wilayah di Daerah Istimewa Yogyakarta pada Jumat, tanggal 24 November tahun 2023 hingga akhir pekan ini. Menurut BMKG, sejumlah wilayah di DIY berpotensi mengalami hujan sedang hingga lebat yang dapat disertai kilat atau petir dan angin kencang. Wilayah yang terdampak meliputi Kabupaten Gunung Kidul di Gedang Sari, Kabupaten Sleman di Kapanewon Turi, Pakem, dan sekitarnya. Hujan lebat dapat meluas ke wilayah Kabupaten Kulon Progo khususnya Samigaluh, Kalibawang, Kabupaten Bantul di wilayah Banguntapan dan Piyungan. Wilayah lainnya yang berpotensi mengalami hujan lebat yakni di Kabupaten Gunung Kidul meliputi Ngelipar, Patuk, Semin, dan Ngawen. Adapun di Kabupaten Sleman potensi hujan lebat terjadi di wilayah Minggir, Seyegan, Melati, Depok, Berbah, Prambanan, Kalasan, Ngemplak, Ngaglik, Sleman, Tempel, dan Cangkringan. Untuk wilayah Kota Jogja potensi hujan lebat disertai angin kencang terjadi di Tegal Rejo, Jetis, Gondokusuman, Danurejan, Gedongtengen, Umbul Harjo, Kota Gede, dan sekitarnya.